Maoni ndine chake nde spaceship yaikulu kwambiri padziko lonse ndipo yamphamvu kwambiri padziko lonse ya SpaceX yotchedwa Starship 10 yomwe akhala akuyesera kunena kuti ipange launch chifukwa afuna izipita ku mwezi ndi ku planet ya Mars. Yapambana yakhala ikulephera katatu konse chaka chino, imangophulika imangoonongeka, nde anayeseranso kunena kuti apange launch. Apapa ndi anapanga kuti apanga launch nde yapezeka kuti yapambana ndithu test yake, chanyamuka chapita mwamba bwinobwino, koyamba chimagwedera ngati chiphulikanso pena pamaoneka ngati pakuyamba moto, koma ayi ndithu chapambana ndipo chinapita m'malere, chinapita mlengalenga, chinakafika 220 kilometers away from Earth. Nde video yake ndi ya launch ya Starship X. Akuti anu ake according to Elon Musk akufuna kunena kuti afuna kuti pa chaka chamawa ziyambe kunyamula anthu kumapita nawo kumazi ndi ku mwezi kumakaona kumeneko. Ndiye launch yake ndi zikomo kwambiri.